Mansa Tallaa ali be londiŋ, ali maa Ala ye n deemaa. Ali lamoo niŋ hakkiloo, hakkiloo, ŋa a dati. Imaamoo maŋ moo doo faliŋ. Politicienoo be a faliŋ na le. Kuraŋ kawandoo kasetoo maŋ moo doo faliŋ. Denkiloo be a faliŋ na le. I jikita ko ite mu lonnaa le ti, i ka Ala kumoo le fo moolu ye. Tumandoo i kawandi ɲaa bee ka ke ŋaniŋo le ti. Niŋ i ye a fo daa wo daa rek, moolu ka kamfaa le. I si taa moo doo je a maŋ loŋo ke Kuraanoo la karoo la. Niŋ a diyaamuta, moolu ka kaayaa a ye. I ye a je le hadamadiŋ, Ala ye hadamadiŋolu topatoo ɲaameŋ. I si moo doo je miŋ ye a loŋ ko a ye Ala karaŋ a banta, a maŋ futuwo noo. A ka musoo detendi futuwo kono, ka a niyo toorandi. I ye moo doo je a maŋ Ala loŋ, miŋ be komiŋ Kuraŋ karaŋo. A ye hadamadiŋo manankuŋo noo. Miŋ ye Ala loŋ a pareeta, a maŋ hadamadiŋo manankuŋo noo. Aniŋ miŋ maŋ Ala loŋ bukoo la karoo la, a ye hadamadiŋo manankuŋ noo. Jumaa le barakata? Gambia society be faariŋ wo le la, n ka Ala taa, n ka ɲoo barama. Duniyaa jaŋ Ala ye hadamadiŋo tunkandi, janniŋ a ka n jindi, i kunkeŋo a ye wo le ke foundationo ti. Foundation kenseŋ. A be ke le komi niŋ i lafita koridaa saŋ na, i ka kene kenseŋo le foloo saŋ, i ye koridaa loo. Ala ye hadamadiŋo dadaa le, a kene kenseŋmaa le mu, wo le mu kunkeŋo ti. A be kunkoloo kono, ate le tooyaa kamma. Kabiriŋ i taata i duniyaalu bondi ɲoo to, ite le be a jiibee la, i be buŋ siifaa ɲaadii le loo la. A deteriŋo woto a fanuriŋo, wo be ɲaadii le? Bete maa fele, jawu maa fele. Ala ye baalu kuyandi, i ye a loŋ duniyaa be teŋ ne. A diyaata ite le ye, Ala buka moo maakoyi de. A ka siloo le tandi i la. Ite le be a jiibee la, i lafita jumaa le la. Kuu tamaa kaaɲanta le. Ala maŋ moo daa, i niŋ feŋ buka wuluu, i ka naa le, i ye a tara moolu ye a karaŋ, i ye bula i nooma. Bari i kafuta stage to, i ka jawumaa je le, i ye betemaa je. Ala ka wo siloo le tandi i la. Ala te jii la naŋ jaŋ a ye moo buloo muta fo i ye feŋ ti de. I ye londi wo londi je moo kuŋ kono, i ye kodoo le spend, i taata wo londoo karaŋ. Ala buka a farayaa dundi jee. Ala ye dulaa kiliŋ ne dadaa i ye. Ŋa miŋ ke a taa ti. N ko ɲiŋ kuu wo kuu i ye a soto Ala le taa mu. Wo mu spiritually miiroo le ti, technically. Ko foundationo wo le mu daaroo ɲiŋ ti. Kabiriŋ Ala ye i daa, i maŋ baalikuyaa foloo, i dindimmaa, i kunkeŋo kono feŋ te jee. Bari i ka kamma ɲaameŋ, i ka kuwolu je ɲaameŋ, i ka i karaŋ ɲaameŋ, i ka futa stage to, i ka betemaa je le, i ye jawumaa je, a tuta ite le bulu. Sila fata fula. M bee ŋa a loŋ ne ko maraamaa. Telefonoo le ka, camera le ka n change. M bee ŋa a loŋ ne ko maraamaa. Ɲiŋ mu n maraa le ti de. Wo mu négatif le ti. Bulubaa, wo mu positif le ti. I ka loo le, i faŋo ka a loŋ ko n ka naa ɲiŋ miŋ ke, a maŋ beteyaa. Ala te jii la naŋ jaŋ. A ye n topatoo le, a pareeta. A ko i ka naa miŋ ke, i faŋo ka a loŋ ko a maŋ beteyaa. Hadamadiŋo ka wo soto le automatically, ko i ka naa miŋ ke a maŋ beteyaa. So tuma la miŋ na Ala ye foundationo laa, a maŋ feŋ ke jee, i wuluuta, i taata i baalikuyaata, ite le be a select la, i lafita ke la miŋ ti. Duniyaa jaŋ jawoolu, feŋ jawoo bi jaŋ, feŋ kendoolu bi jaŋ, i te baŋ na. Domoroolu to ŋa posinoolu soto, ŋa domori kendoolu soto. Jooraŋolu soto, ŋa jooraŋ jawoolu soto. Jooraŋolu kono ŋa jooraŋ jawoolu soto, ŋa jooraŋ kendoolu soto. Hadamadiŋolu kono ŋa hadamadiŋ kendoolu soto, ŋa hadamadiŋ jawoolu soto. Suutoo bi jee, tiloo bi jee. Suutoo is negative, tiloo is positive. Bulubaa bi jee, positive, maraa bi jee, negative. Hadamadiŋo bala jaatoo bala suufoolu to. Anything i ye a je a suufoolu bala. The majority is two, two. Ɲaakesoo mu fula le ti, nuŋ-huwo mu fula le ti, daafatoo mu fula le ti, tuloolu mu fula le ti, buloolu mu fula le ti, siŋolu mu fula le ti. Duniyaa kono jaŋ, positive be jee le, negative, wolu fanaŋ mu fula le ti. Kabiriŋ Ala ye hadamadiŋo daa a pareeta, i kunkeŋo keta foundationo ti. I futata dulaa to, i faŋo ka a loŋ ko ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ beteyaata le, n ka naa ɲiŋ miŋ ke. Mooroolu, i ye betemaalu soto, i ye jawumaalu soto. Wo le mu tooɲaa ti. Imaamoolu, i ye kufannaalu soto, i ye tooɲaa foolaalu soto, i ye faniyaa foolaalu soto. Anduŋ imaamoolu kono, i ka moo doo je, wo ye futuwo noo le, doo maŋ futuwo noo, anduŋ i bee ye Ala karaŋ ne, i ye a loŋ ne miŋ be bukoo kono. Komiŋ Sendur ka miŋ fo doroŋ. A ko niŋ kee wo kee maŋ kiiliyaa a la musoo la karoo la, ka a ɲininkaa i taata muntoo le, muŋ na i taata jee, i niŋ ɲolu ka naa diyaamu, ŋa i fatandi ɲiŋ na le. A ko niŋ kewo maŋ a la musoo handle tentiŋ, i mu kaafiroo le ti. Niŋ i faata i ka taa jahannama le. Does that make sense? Niŋ i ka i la musoo control, i ka a kiiliyaa, i taata muntoo le, muŋ na i taata jee, ɲiŋ bula, i niŋ ɲiŋ kana diyaamu. A ko niŋ kee wo kee maŋ kiiliyaa a la musoo la karoo la ko ɲiŋ siifaa, niŋ i faata i ka taa jahannama le. Woto kiiliyaa baa lannata mbiriŋ n ka kanoo bana. N ko ɲiŋ ne ka lannabaliyaa sama naŋ, futuwolu buka taa hani dulaa, bee tiɲaa. Bari a ko niŋ i faata, kiilaa ko niŋ i faata wo kono, i buka i la musoo kiiliyaa, komiŋ ate ye a fo ɲaameŋ, niŋ i faata i ka taa jahannama le. N be futa la wo to le. Ali ŋa a domaŋ domaŋ, ŋa muruŋ kooma. Mooroolu bi jee le, kendemaalu niŋ jawumaalu. Domoroolu bi jee, kendemaalu niŋ jawumaalu. Misilime kundaa, jiyolu bee jiyo. Bari jiyo doo bi jee, i ye n bala a la le. Wo le mu doloo ti. Jiyo doo bi jee le, i ye n bula le ko ŋa a miŋ. Kaafiri kundaa, wo niŋ ɲiŋ Christian kundaa, wo niŋ another free thinker kundaa, wolu fanaŋ lasiloo doo soto miŋ ye a loŋ ko i te ntolu la ɲiŋ Islam karoo maa le. Itolu fanaŋ na karoo la, wo mu jawumaa le ti. Itolu ka miŋ ke, wo le mu betemaa ti. Bari as far as ntolu misilimoolu wuluuta, ntolu la belief ye n kenkeŋ daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko i kana miŋ ke, a beteyaata le fo a maŋ beteyaa, wo le mu miira foloo ti, janniŋ i be duŋ na a kono. N faŋolu ka a loŋ ne ko hani wuluu kundaa, diŋolu buka ke kiliŋ ti. Ite miŋ ka n jiibee ali la family kono, i niŋ i dookuumaalu woto, i niŋ i kotoomaalu, ali teŋ jika kiliŋ ti. Hani musoo miŋ ye i wuluu, niŋ a maŋ ke jika kiliŋ ti. Hadamadiŋolu be wo le ɲaama, m maŋ ke jika kiliŋ ti. Doolu bi jee wolu kaafiroo le ti completely. Doolu bi jee wolu, i nene ɲaa te maa la, i ye wolu bula kuu jawu ke la. Niŋ i maŋ i maakoyi, i te moo tiɲaa la i ye. Komi n na ɲiŋ society kono bii. I si moo doo je, i kana a yaa rek a la domoroolu maabo. I ye moo doo je, i kana a yaa rek a ŋaniyoo yele. I niŋ a ye wo domoroo domaa miŋ soto. I ye moo doo je ka ɲoo sutura. Jawuyaalu siyaata, beteyaalu siyaata, beteyaalu foorita ɲoo ti, jawuyaalu foorita ɲoo ti. N ka ɲiŋ mooroolu minnu kajafi tenteŋ, komi sunniyolu ka ɲiŋ mooroolu minnu kajafi, ka a fo ko ɲinnu mu moo faalaalu le ti. I ka moolu korite. Komi ŋa miŋ fo ali ye kooma, nte, I'm not a fan of mooroo. N maŋ jarabi a la, it's not my style. Nte mu yuutoo le ti. Belief miŋ be nte bulu, wo le mu ɲiŋ ti komi, nte maŋ believe ɲiŋ kuwo la. Aduŋ i maŋ believe a la, a maŋ means ko a buka taama, a ka taama le. I ye feŋ feŋ lipa jawuyaa to, a ka taa le. I ye feŋ feŋ lipa dadaaroo to, a ka taa le. Wo le mu tooɲaa ti. Kidoo buka a faŋ boŋ. Nduŋ moo le ka kidoo dadaa, moo le ka loo kidoo kooma, a ye a mala. Kidoo buka a faŋ boŋ. Kidoo feŋ ti a be laariŋ. Niŋ moo maŋ a maa, a te a faŋ boŋ na. Mooroolu be siiriŋ ne i niŋ i la kulloolu. A depend ite le la, ite kiliyaanoo, i niŋ miŋ naata. I ye feŋ feŋ fo i ye, niŋ a maŋ balafaa, a be a ke noo la le. Niŋ jawuyaa la karoo la le. I ye tiɲaaroo noo, i ye dadaaroo noo, i ye sitiroo noo, i ye firindiroo noo, i ye i tiɲaa ne, i naata ne, i si i kosi, i ye a bondi i bala. A londoolu bi jee, a te baŋ na. I ka loo le, i ko ɲiŋ mooroolu mu kaafiroolu le ti. Hani hadamadiŋo, misilimoo.